Assalamualaikum anak-anak, apa kabarnya hari ini? Baik nggak? Baik, kita akan belajar tentang metamorfosis. Ada yang tahu nggak metamorfosis itu apa? Nggak tahu. Di sini ibu akan menjelaskan apa itu metamorfosisnya. Metamorfosis adalah suatu proses pengembangan biologi pada hewan yang melibatkan perubahan penampilan dan struktur setelah kelahiran atau menetas. Metamorfosis sempurna adalah proses tumbuhan bentuk tubuh hewan dari kecil hingga dewasa. Di sini ada metamorfosis tidak sempurna atau tidak lengkap, yaitu proses perubahan bentuk hewan yang saat lahir tidak berbeda bentuknya. Anak-anak, di sini ibu akan memberikan dua contoh metamorfosis. Di sini ada metamorfosis sempurna, ada metamorfosis tidak sempurna. Metamorfosis sempurna ada kupu-kupu. Kupu-kupu ini prosesnya pertama menjadi telur, yang keduanya ulat atau larva. Setiap ulat atau larva menjadi kepompong atau pupa. Setelah itu menjadi kupu-kupu muda dan setelah itu menjadi kupu-kupu dewasa. Belalang adalah metamorfosis tidak sempurna. Pertama berawal dari telur, menjadi nimfa, terus menjadi belalang dewasa. Stop. Baiklah anak-anak, apakah sudah mengerti? Jika belum mengerti bisa tanya ke ibu. Bagi yang sudah mengerti, nanti ibu berikan contoh soalnya. Sekian pembelajaran dari kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.